Saa sya Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũnĩ 19, mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2025, ndiũthokya nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kumbũla kana silikalĩ na mũvango wa kwenda kũmũvithũkĩa. Imwe sya ndongoi sya ndĩni kaũntĩnĩ ya Mombasa kũvũthĩĩsya ũneeni wa Rigathi Gachagua kũkonia mũuo ĩvindanĩ ya ũnyuvani. Atongoi anyuve na oloote kuma Ũkamba kũkũlw'a metĩkĩle kũkomana na Mũsumbĩ William Ruto kũvangĩthya ndambũka ya maendeeo Ũkamba. Na asyai ala mena syana nini kũthuthw'a maeke kũita maini ateo maivikye masivitalĩ kũkwata ũiiti. Vilingi wa Maũvoo. Nĩ na ũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya mawoni maku tũnengelelye kwĩsĩla 23915, ĩla ĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua yu easya kana kĩndũ kyonthe kĩmũkĩtĩkĩa ũla waĩlĩte kũtũlwa mũtĩ nĩ Mũsumbĩ William Ruto. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, Gachagua nĩwavithũa kana kwĩoo wa kyumwa nũkwatie maũvoo kana maovisa ma volisi nĩmaendeeie na kũsimana nake ĩtina wake kũthi ũthaithinĩ kĩsionĩ kya Gatanga kaũntĩnĩ ya Murang'a, na kana manaĩ na mũvango wa kũmwĩkĩsya nzeve ya kumya methoi yĩkĩĩtwe sumu. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Ĩtina wa nzeke kũmbũka mũthenyanĩ wa ĩyoo kana vena ĩvango ya kũmwĩkĩa mbĩnĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua aikonanĩwa na ndeto ila ũkũwetekana ũnaneenie itonya kũthothea ũsakũani ũkĩte, yu kwĩ ũmũnthĩ nĩweeyumĩlya na kũtavya wanda kana yu thayũ wake wĩ mũisyonĩ. Gachagua nũumbũla kana vu mũthenyanĩ wa ĩyoo e kanisanĩ ngalĩko sya Murang'a nũnakwatie ripoti kana maovisa ma kuma kĩtengonĩ kĩvathũkany'o sya volisi ta mananengetwe mwĩao wa kũminana nake, ĩndĩ mamanya kyu na mavĩtũka mĩtego ĩsu, kwĩ vo kwenda ĩkĩwa ndawa syĩ na sumu sya kũmũtũndũsya wĩse ĩthĩa akili yake ĩyĩũthũkũma nesa. I received intelligence reports that President William Ruto had ordered that I be dealt with once and for all. And since the goons sponsored by the state on several occasions had failed, police and other state security agencies had to come in. At about 11 a.m., same Sunday, 18th May 2025, this information was communicated to the Inspector General of Police, the Director General of the National Intelligence Service, and the Director of Criminal Investigations by the CS Interior, Kipchumba Murkomen, and consequently, a killer squad composed of 101 lethal and dreaded officers from the Administration Police and seconded to the National Intelligence Service, accompanied by officers from the DCI, the Anti-Terrorism Police Unit, the General Service Unit, and the regular police were deployed. The killer squad was joined by their counterparts who are highly trained in the use of biological weapons. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. Kwĩanana na Gachagua, vu mũthenyanĩ wa ĩyoo asungi make nĩmanatatie kũtũmĩa nzĩa ingĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya nĩmamũvikya mũsyĩ kwake Karen Ilovi, melelũka isĩ isu ineekĩtwe, vala mũvango ũnee mavika vu mavenwe mavuti ala matũmĩaa kũmũsunga nĩ kenda kũtetheesya kwĩkĩwa mbĩnĩ kwake kwa nzĩa ya ũlaisi, o na kwĩtha asungi ala mamũsungaa metha ma kĩmbene mate ma silikalĩ. We have credible information that President Ruto has directed that my private security personnel be disarmed and be targeted for withdrawal of their licenses so that they can leave me vulnerable to allow room for goons to attack and possibly eliminate me. President William Ruto has expressed ungovernable anger that the state-sponsored goons are being overpowered by my private security personnel who are licensed gun holders. Nĩwatalany'a maũndũ onthe ala mamũkĩtĩkĩte kuma avetangwa kĩvĩlanĩ ma kwĩkĩa thayũ wake mũisyonĩ, kũvithũkĩwa syathĩnĩ kĩvathũkany'o, ĩndĩ kũvikĩĩa ũmũnthĩ vai mũndũ o na ũmwe waaĩsa ĩkĩwa mbĩnĩ kũsũngĩa makũlyo asu. Let it be known that our party, DCP, has organic support, and we do not pay supporters to attend our meetings the way the government is doing to people to attend their meetings. Let me assure the planners of this violence that you will not stop the cause of the people of Kenya. The one-term movement and the DCP party popularity will not be stopped and will not be slowed down. Wasting time and resources to stop me is a zero-sum game. The people of the Republic of Kenya have said that lies must stop, roads must be built, corruption must stop, abductions and extrajudicial killings must stop, education and health systems must work. Kavindanĩ kau aisũngĩa ĩkũlyo ya kana ve na valũa o na ũmwe ũmwĩtĩte kũvika mawĩkalonĩ ma mũvĩa wa DCI kũkũlw'a makũlyo, nĩwaweta kana ndanaaĩsa o na valũa o na ũmwe, na ketha selekalĩ nĩkũmwenda, nĩyĩsĩ mawĩkalo make onthe, kwoou moke mamũkwatĩe vu na kũmũsikatĩa ketha nĩmeona e na mavĩtyo wĩkĩte. The drama of waylaying us on roads should be stopped. If the government knows that I have committed a crime known under the laws of Kenya and identified in the penal code, they know all my homes. And I'm here. They know my Wamunyoro home. They don't need to waylay me on the road. Let them just come here, and if we have committed a crime, they can come and arrest me. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Imwe sya ndongoi sya ndĩni kauntinĩ ya Mombasa nĩsyaumanĩa vanene ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wa kũweta kana ethĩwa vakeethĩwa na ũkengani ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 kũkakũsĩĩwa ithokoo nene ikĩlĩte ila syoonekie mwakanĩ wa 2007. Matongoew'e nĩ Sheikh Ab Katanda, ndongoi ii nĩsyaweta kana ũneeni wa mũthemba ũũ ndwaĩlĩte nĩ kwĩthĩwa ũvanĩĩte kũmekĩa ene nthĩ wia wa kũkũsĩĩwa kwa ũvungũlu wa mũuo vala mathuthya ene nthĩ kwĩvathana na ndongoi ila ikwenda kwananga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Angelina Musee nũkũelesya. Ndongoi ii sya ndĩni itongoew'e nĩ Sheikh Abu Katada nĩsyaweta kana ũneeni wa mũthemba ta ũũ ũyaĩlĩte nĩ kwĩthĩwa ũvanĩĩte kũvalany'a mũuo wa nthĩ ya Kenya na kũmekĩa ene nthĩ wia. Haya maneno ni maneno ya kushtua sana na ni maneno ambayo kwamba yanaibua taharuki katika nchi yetu na ukosefu wa amani, na ni aibu, aibu kubwa sana maneno kama haya kutoka kwa mtu ambaye kwamba ashawahi kuwa kiongozi katika nchi hii ya Kenya. We call upon the police, DCI and all security institutions to investigate and take firm action against anyone who makes statements that threaten the peace of our nation. No one is above the law, and no political reason justifies the spilling of Kenyan blood. Nĩmakwete kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona mũtongoi ta ũũ ayumya ũneeni wa mũthemba ũũ nĩ kumana na kũvĩtũkana kwake maũndũnĩ meũkonĩa ũteti na silikalĩ ya Kenya Kwanza, vala makũlya mĩvĩa ya kĩũsesei kũmwosea Rigathi Gachagua matambya ma kĩ-mĩao na kwĩkĩa ũkunĩkĩli ũneeni ũsu wake. Tumesikitika sana kama viongozi wa kidini na tunakemea na tunalaani maneno kama hayo. Bwana Rigathi Gachagua awe ni mwenye kujitokeza tena mara ya pili, awe ni mwenye kuomba Wakenya msamaha, la sivyo tunaomba serikali ichukue hatua, serikali imchunguze mtu kama huyu, ana ajenda ipi fiche nyuma ya maneno kama haya. Habari ya kurejea historia ya maafa, maneno ya Gachagua yanaashiria mpango wa kuchafua uchaguzi wa 2027 hata kabla ya mchakato kuanza. Kauli kama hizi ni dhihirisho la kukataa matokeo ya uchaguzi yatakayotolewa kinyume na matakwa yao. Kiongozi anayevuruga amani ya wananchi katika taasisi ya uchaguzi ya IEBC sio mzalendo, bali mtu huyu ni hatari kwa demokrasia ya nchi. O na wĩ o vo, ndongoi ii nĩsyamakũlya ene nthĩ kwĩvetanga na ndongoi ila sivanĩte kũvalany'a mũuo wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027 na kũmatũnga nthĩnĩ wa ithokoo ta ila syakũsĩwe mwakanĩ wa 2007. Lakini matamshi yake yametutia dhiki na wasiwasi sana. Matamshi aliyoyazungumza Gachagua si ya kufurahisha Mkenya. Matamshi aliyoyazungumza Gachagua ni ya kuwagawanya Wakenya. Matamshi aliyozungumza Gachagua ni kutumia vizazi. Mimi nataka kumwambia Bwana Gachagua, tukiamini kuwa yeye ni Mkenya mkamilifu, lakini masuala yake aliyoyazungumza kuleta kuwa ataka kuvunja amani Kenya. Sisi tunalenga kuendelea na maendeleo na amani, lakini matamshi yake yanataka kuturudisha nyuma Wakenya. Anakumbusha watu bado wana kovu ya 2007. Analeta masuala ya 2007 kwa sababu yeye ana pesa zake, atatoka mji na watoto wake, atumie vijana wengine, atumie watoto wa watu. Hiki ni kitu cha masikitisho sana. Sisi kama Wakenya tumetupilia mbali maneno yako ambayo isiyokuwa na thamana, na wewe ujirudie, because Kenya is bigger than you. Wewe kama mwana Kenya ujirudie, uone ile makosa umetamka, umekemewa na kila mmoja, uombe msamaha. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũitaanĩsya na maũvoo asu nĩ kana mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA na mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka kana Kawaya, nĩwakũlya atongoi onthe kuma Ũkamba moke ũmbanonĩ wa Mũsumbĩ William Ruto State House Wakatatũ ũũ ũkĩte na mayũmba ũtee makũlyo ma ũla ũmetĩte nĩkwĩthĩwa kya vata nĩ ũneenany'a wa maendeeo ma ĩlembeta ya Ũkamba. Nthĩnĩ wa valũa wa Kawaya kwa ndongoi syonthe nyuve Ũkamba, Kawaya awetete ũneenany'a kĩkalonĩ kĩĩ ũkeethĩwa ĩũlũ wa maendeeo, na atongoi nĩmaĩle kũka kĩkalonĩ kĩu nĩkwĩthĩwa kĩyĩũngamw'a kana kũtĩĩw'a. Benjamin Mwaka nũkũelesya. President William Ruto nĩwathokya atongoi onthe anyuve na olote kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba mavike kĩkalonĩ kĩ mwanya State House Wakatatũ ũkĩte. Nthĩnĩ wa valũa ũla ũandĩkĩtwe nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA, mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka, kwa ĩsyĩtwa yĩ nguma Kawaya, President etĩtye kĩkalo na ma MCA olote na anyuve, ma MP, ma seneta na magavana vate kũvathũla kyama kana mĩlengo ya kĩũteti. Normally, walilya what happens katika maũmbano ala maendee kũndũ kũla kũngĩ, it is a political matter, andũ makevanga mo ene ta jamii, na mwamina kũnewa date, mũka agree as a team to visit. Nĩmwĩsĩ kana kũina forum twĩthwaa nasyo twĩkalaa nthĩ na group ya Wiper, na tĩina forum ĩla twĩkalaa namo, na vai nzĩa ĩngĩ tũtonya kũ extend olive branch kwa mo methwa me part and parcel of this meeting. Kwĩanana na valũa ũũ wa Kawaya, nĩ kana atongoi aa mathoketw'e kĩkalonĩ kĩĩ no kana kũneenany'a na President kũkony'a maendeeo, na maĩle kũsũngĩa mawetete wendi woo wa kũvika kĩkalonĩ kĩĩ ũmũnthĩ ũtanathela. It is in the interest, kwa mfano, ithyĩ ta kyama, kana that kana syĩndũ ila syathaniwe Ũkamba witũ nĩsyeekwa. And therefore, nyie ta Kawaya ndiũ request andũ maũthi ũmbanonĩ as a member of parliament, but in my request, ma attend ũmbano as a national organizing secretary, na national organizing secretary wĩa wake ndwĩthwaa tu wa kwĩtana. Nĩ wa ũvangĩthya, ona kũndũ kwingĩ mũsumbĩ ũendaa nĩ nĩvovikaa kwa kũvangĩthya, ona eka kwĩtana, ũndũ ũkũthi maũmbanonĩ na ũndũ mekwĩthwa mavw'a. Ĩndĩ ona wĩ o vo, imwe sya ndongoi kyamanĩ kya Wiper nĩsyatũla mũtĩ ĩtambya ya kũthokw'a kĩkalonĩ kĩĩ nĩ Kawaya, iweta valũa ũũ waĩle kuma State House kwa President we mwene. They should celebrate nũndũ ti thĩna, kĩla kya vata ti nũũ ũla wa kwĩta, kĩndũ kĩla kya vata nĩ kana ve ũmbano ũneenea maũndũ ma maendeeo, namo maĩle kwĩthwa nthĩnĩ wa ũmbano ũsu. Na yu twĩ focus na the wrong subject ya kana metĩtwe nũũ kate, ti lazima wĩtwe nĩ mũsumbĩ kenda ũka discuss maũndũ ma mũsumbĩ, nũndũ there also exist structures sya kũthengeesya maendeeo kwa mwene nthĩ. Kwa ngalĩko yake, Kawaya eweta ũmbano ũũ wa President nĩ wa vata mũno kũatĩĩa mĩlati ya maendeeo ya atongoi aa isionĩ syoo, na no nginya ũendee aiweta ndongoi mbingĩ vyũ ikooka vate kũtea. Na State House ĩkethwa yusũĩte atongoi, na vai mũndũ naandĩkĩwa valũa, nyie ndi mũandĩkĩe ũmwe nĩ mũsumbĩ, lakini nĩngwĩthwa vo. MCAs mbingĩ tinaandĩkĩe, lakini nĩsyĩkwĩthwa vo. Yaani, yu vandũ va andũ mafocus na matie syĩndũ ii siasa ii sya ĩtina sya ite vala iĩ, tũthi tũkwatĩanĩe, tũ discuss maũndũ ma area yitũ, we wĩ, andũ amwe me focus ĩũlũ wa valũa. And in any case, Neta naandĩka valũa wa kwĩta andũ mathi State House. Ndinasya mũsumbĩ ndaĩle ũmeta, lakini namamatavya kana ve ũmbano tũendete, ũla ũkwenda kũka oke, na ũla ũteenda kwenda kũka atiwe. Ithyĩ tũkaneenee maũndũ maitũ. Nyie ndiuma vu, ndena lelũ wa Mwala. Ndiuma vu, ndena specific projects ila nĩatĩĩe. Yu it's up to them madecide kana nĩmeenda kũka, kana meteela valũa. Nĩngĩ maikathi ũla ũngĩ mamina kũandĩkwa valũa, nyie nĩngũthi ndĩmũandĩkĩe valũa nĩ mũsumbĩ. And ndiuma vu ndena kĩndũ kya andũ makwa ala manzakũĩte. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Amwe ma ene nthĩ kuma Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmathokya Mũsumbĩ William Ruto kĩsionĩ kĩu nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩla ũendee kũvangĩthya ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na vala meenda aĩkĩĩthye kana kĩao kya Oldonyo Sampuk nĩkyaseũvw'a. Ene nthĩ aa measya kana nĩmeũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana makwate maendeeo kĩsionĩ kĩu. Kĩvo kĩao kĩu kĩla meũweta ta kĩvalanĩtye maũndũ ma ndambũka na ũtandĩthya kĩsionĩ kyoo. Lina Mũsangi ena maũvoo. Moneena na kameme ka ene nthĩ aa ma Matũngũlũ ĩla ĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmaweta ta mamweteele Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩla ĩvanĩĩwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba matukũ twendete. Vaa ve ng'ombe ĩno ĩna yĩia, nũndũ nĩĩletilye yĩia nesa, na mũkamo nĩ musũu nesa, twenda malelũ, twenda masoko, twenda kĩw'ũ, twenda maũndũ onthe mũsumbĩ ayũka vaa wĩse ĩthĩa twĩ namo, nũndũ twĩkalĩte nza wa silikalĩ ĩvinda yĩasa. Na nenda wĩnthe wĩsĩ kana ground nĩkweteelete. Mheshimiwa Rais, ve syĩndũ tũkekwona na ikatwendeesya. Wĩkilyo wathi vandũ ũkeka maendeeo. Wathi o kũndũ ũkeka maendeeo. Na yu vala yu tũvikie yu, ona itũ twenda maendeeo asu moke kũũ kwitũ. Twĩsisya malelũ, ũndũ ũnaendie Kisumu ũkeka maũndũ malelũ nĩ nywee, SGR nĩ nywee, wathi ngalĩko sya Mount Kenya nĩ nywee, ona kũũ kwitũ Ũkambanĩ, ũkũvya ata kwatianĩiw'e mwaĩ tũkwenda. Tafadhali Mheshimiwa Rais, ũka kũũ, ũka kũũ ĩtũkweteelete, na ground nĩ nzeo, na ndũkakengwe nĩ mũndũ aikwĩna kaũ ũendee kũu, nũwe twenda ũkwa tũtetheesye. Ene nthĩ aa nĩmaweta ta ve na mĩradi mingĩ ĩla makwenda mekiwe moweta ona kwĩthĩa mũyumbe woo Stephen Mule kwĩthĩa e ngalĩkonĩ ya ũlei. Mo maikwenda ũteti ĩndĩ meenda mĩradi ya maendeeo. Kũ ũkosisye police station ya vaa Ndũnyũ na sivitalĩ syonthe syakĩtwe kĩthekanĩ kya mwene. Tũikwenda ũvoo waĩ vomwe na vayetwa, tũikwenda ũvoo vomwe na vayetwa, twĩthũkũma silikalĩ ĩla yĩvo. Nginya president woka kũkũ, tũkaũtũngĩa mũvea mũnene na Ngai. Hatutaki siasa, tunataka maendeleo, Raisi. Your Excellency sana, William Samoei Ruto, nikukaribishe sana Matungulu North Ward na Matungulu kwa jumla. Kwanza nataka kukushukuru sana. Tulishikana na wewe, ni baba yetu. We are your biological sons and daughters. Tunakuomba mheshimiwa, kwa kuwa kuna kasumba kaliingia mahali, tunakuomba utusamee. Kama kuna mtu alikupiganisha na sisi, tunaomba utusamee sana. Tunakupenda sana. Tau nĩmaweta ta meũthũkũma na serikali ĩla ĩvo, mamũthokya mũsumbĩ kĩsionĩ kĩĩ. Kwĩa Rais Ruto kana nĩ mũthokye, nĩ mũthokye vyũ kũũ kwitũ, oke atũetee maendeeo, nĩmo twendaa. Angĩ, kũũ kwĩ mbwaa na thĩna mwingĩ mũno. Wa mbee nĩ wa malelũ, malelũ nĩmatũthĩnĩtye mũno. Nĩngũvoya Rais, lelũ umĩte Nimrod ũkoka Ndonyo, tafadhali andũ ma Cheleni na ma Ndonyo, ma Chanza in particular, nĩmeũwenda mũno na nũũmatethya maũndũ maingĩ, kũvika sivitalĩ, kũvikya mĩio yoo masokonĩ, ũlelũ nũũmatethya mũno. Ithyĩ twendaa asya atĩĩ, Mule wĩ witũ. Weew'a twenda ũka tũthokye president ĩmwe, tũneenee maendeeo, ithyĩ nĩtũũkũthokya. Lakini siasa nĩ 2027, na ithyĩ twendaa asya atĩĩ, mũsumbĩ ũyũka nthĩnĩ wa soko witũ wa Ndũnyũ, yĩia yitũ tũvangĩe nesa. Ngũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 19 mwei wa katano twĩ Makindu Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 20 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 21 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 22 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 23 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 24 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 072210900900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũseo kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757568479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya maũndũ ma ũsesei isionĩ sya Nthongonĩ na mathyũlũlũko make wodinĩ ya Ĩvĩngonĩ, Nzambanĩ, kaũnti ya Makueni, mekwatĩw'a kwaĩla ĩtina wa kwaĩlw'a kwa myako ya kĩsese kĩnini kya volisi kya Nthongonĩ nĩ ũla wokitĩaa ũmbunge wa Kibwezi East, Willy Kioko Malile. Maikathĩĩa ĩtambya yĩĩ, amwe ma ene nthĩ ala mavika kyathĩnĩ kya kũnenganwe kwa myako ĩsu kwa maovisa ma volisi nĩmaweta syĩko sya kũnyamaaw'a kĩ-mĩvaĩ, kũvukw'a kwa syana nini, vamwe na syĩko sya ũng'ei ila syĩthĩĩtwe syĩkinyĩte nthĩnĩ wa ĩvinda ĩvũthũ ĩvĩtu syĩkwatĩw'a kũoleka. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala Willy Malile watongoesye ĩsoo ya kũnengana kĩtese kĩĩ kya maovisa ma volisi sokonĩ ũũ wa Nthongonĩ, Kibwezi East, kaũntĩnĩ ya Makueni. Kĩtese kĩla kwĩsĩla ilovia syake onalile myako yakyo kwa kũvakĩthya langi wa kwonany'a kana nĩ kĩtese kya volisi kũvikĩa kũkwatany'a kĩw'ũ kya kũtũmĩka nĩ maovisa aa ma volisi. One, two, three. Kĩtese kĩĩ kĩnini kĩthĩawa na maovisa atatũ ma volisi vala nthĩnĩ wa ũneeni woo ene nthĩ aa makũlya kwambatw'a ndeve na kwongela maovisa ma volisi nĩ kana kũkitana na syĩko sya kũvukw'a kwa syana na ũng'ei ila syĩthĩĩtwe sikinyĩte kĩsionĩ kĩĩ myeinĩ kauta mĩvĩtũku. Women are being raped. Police officers are only two. Mmoja ameenda off, imebaki corporal na askari mmoja. Solar zimeenda, watu hapa wa visima wameibiwa, lakini they cannot trace those thieves. The investigations become hard. Ĩnenevw'e ĩtw'ĩke police station. Nũndũ security kũũ, asikalĩ ala me vaya na anini. Amama nĩmakwatĩaa mathĩna kũũya, makomana na andũ. andũ makamavukya, maisovika vava nĩ vaasa, maithi asikalĩ matiwe asikalĩ elĩ. Nĩngwĩta mũsikalĩ atikũye, vava tiwe ve voka. Kwoou maombi maitũ nĩ asikalĩ ĩtw'ĩke police station, asikalĩ mongelwe na tũtietewe mũnene wa asikalĩ asu. Aikathĩĩe mbee ũsiĩsya wa mũtitũ wa Ndei Joe Kipchumba ũla waĩkĩĩthya nũkwĩthĩwa ũisukuma kwambatw'a ndeve kwa kĩtese kĩĩ kĩnini na kũtw'ĩka kĩsese kĩna maovisa ma kwĩana ma volisi. Nĩwaweta kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũminana na syĩko isu sya kũnyamaaw'a kwa kĩmĩvaĩ kwa amwaitũ na kũvukw'a kwa syana. Kuna moja ya defilement imeenda kotini leo, but hiyo ni ya a grown up person. Ametolewa hapa Thongoni jana, amekuwa saa hii ako Makindu kwa kudhulumu mtoto mdogo. Si mnajua? Mnajua hiyo? Kuna ingine ako at large ya mtu mzima ambaye aliharibu mtoto mdogo ya 9 years. Alimpeleka kichaka. Ama where? Alimpeleka kichaka, akadefile mtoto na akamwacha huko kwa forest. Kwa msitu. Kwa msitu. Mtoto alipotoka, anasema anaweza tambua yule jamaa akimwona. In short, ni kama hajui exactly nani, lakini akimwona anaweza sema ni huu. Tusaidiane wananchi. Aineena kavindanĩ kau, William Malile ũla ũũngamĩie ngalama ya kwaĩlw'a kwa kĩsese kĩĩ nĩwonany'a mũĩkĩĩo kwa kũmina syĩko syonthe sya ũsangĩlĩ kĩsionĩ kĩĩ na kũtumany'a mũuo. Aiweta nũkũendeea kũtwaĩĩsya mĩlati ĩngĩ ya kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma vaa Kibwezi East. Mambo ya defilement na rape area hii. Sasa naona kama vijana wanapunguza sauti kutoka hapa kwenda hivi, hata ukiwa Mitasiana utakumbuka hapa kuna police post. Kwa hivyo unajua huo uhalifu utaenda chini, sivyo? Ile kung'oa masola na kubomoa manyumba za watu, kuvunja, kuingia ndani, wizi utapungua. Kavindanĩ kau, Malile aitũla mũtĩ atongoi ala manengetwe na andũ na matethĩĩtwe maitũmĩa ilovia syasyo kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ta maũndũ aa ma ũseseei, kũvikĩa ene nthĩ kwambĩĩsya kwĩmanthĩa nzĩa sya kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Wale wawakilishi wa mama MP ningewatuma waone kuna choo imebaki pale, wakuje wafanye. Nimewafanyia ile kazi kubwa hiyo kidogo, wasishindwe, watengeneze hiyo choo tafadhali. Wakishindwa, niongee na mtu akuje atusaidie. Sawa sawa? Na ile police post inahitaji ka fence, ka chain link, eh? Si ndio? Na iwekwe ka gate. Ndio askari wakizidi kutulinda, tuwe tunawalinda. Mũtongoi TV kuma Nthongoni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Caro Musya, ovisaa ũla ũũngamĩte ũtheu na ũima wa ene nthĩ isionĩ sya Kangundo, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩwakũlya ene nthĩ kũeka kũtema syana sya tũkengeini, kĩndũ kĩla waweta ta kĩendeeye kwĩkathĩĩa mũno. Caro aineena sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, nĩwaweta kana syana mbingĩ nitiawa nĩ thayũ ĩtina wa kũtemwa ini, na ve waĩlu asyai makatwaa syana sivitalĩ ikekĩwa ũkunĩkĩli na kũiitwa kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Voni Mũtĩsya ena maũvoo. Caro Musya aineena ĩtina wa ũneenany'a na amwaitũ sivitalĩnĩ ũyũ wa Kangundo, nĩwaweta kana syana mbingĩ nĩsyĩthĩĩtwe iyasya mathayũ ĩtina wa kũtemwa ini, kĩndũ kĩla kĩkathĩĩe mũno isionĩ sya Kangundo, na ve waĩlu asyai matwae syana kũkwata ũiiti mbee wa kwosa matambya ma kwĩyĩiitĩa. Na nĩtũkwatĩte mathĩna kũu community-nĩ, tũyĩwa kana syana nĩsyĩkwĩka kĩndũ kĩtawa gum cutting, kana kũtila ini. Na nĩtwĩthĩĩtwe twonete syana mbingĩ siyasya mathayũ moo, angĩ makakwata complications syana. Kwoou nĩenda kũete maũndũ aa kwĩ asyai maitũ ala ma kũu Kangundo, na kũmea kana syana sieke kũtilwa ini, nũndũ ĩla watila syana ini, kana kau mbee kanongaa kaikwonga ĩngĩ. Nũndũ ĩla kekũeka kwonga, mbee kaia. Kĩndũ kya kelĩ, kew'a kew'ĩte woo mwingĩ. Na ĩla kana kau kaema kũya, kĩw'ũ kĩla kyaĩlĩte ĩw'a kĩikatetheesya mwĩĩnĩ, nĩ kĩu kew'a kaendee na kwĩtũũa. Kaendee na kwĩtũũa kũu, kĩw'ũ kĩw'a kĩendee na kũthela mwĩĩnĩ. Nĩw'o wonaa twaetewe kana, kana kau nĩ very pale. Kana kau kaina vinya. na ndakĩtalĩ aosaa kana kau asembete, akongele kĩw'ũ mwĩĩnĩ, atonye kũsiĩĩa thayũ wa kana kau. Caro aendee na ũweta kana kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla ũkwatĩte kana livoti ĩla ũkwatĩte kuma kwĩ matakĩtalĩ nĩ kana syana mbingĩ ila syaetwe na mathĩna ma ini mbingĩ ivoaa, ateo imwe niteawa nĩ thayũ kana kũlikwa nĩ mathĩna angĩ mathayũnĩ kana mĩĩnĩ yoo. Nĩenda ũkũlya ene nthĩ ma Kangundo, ekai kũtũtilĩla syana ini, nũndũ nĩtwaĩtye syana mbingĩ. Ndakĩtalĩ sitũ nĩsitũtavĩtye kana ĩla makwata syana syĩ na ini, several of them mayĩsaa kũkuma vava me aima. Kwoou tũikwenda kwasya syana ingĩ vaa sivitalĩnĩ witũ wa Kangundo Level 4. New'a nĩwĩkwĩw'a kaneeni kaka na wĩ mũsyai, nũsyaĩte, kana wĩ na mwĩsũkũũu kũu mũsyĩ, na we e stage ĩsu ya kũkwatanga ini, nĩwaĩlĩte kũekana na mwana ũsu. Mũete sivitalĩ, nĩtũũmũnenga kĩla kyaĩlĩte kũnengwa mwana. O ĩngĩ aiweta kana asyai aingĩ matwaa syana kana makaite maini ĩla syambĩĩa kwĩtũa. Aiweta kana maeo timo matumaa syĩtũa, ateo mbingĩ ikwatangaa ĩko, kĩndũ kĩla kĩkyanangaa kana kũkwata ũima wa mwĩĩ wa syana nini. Kumana na kĩu, nĩwaweta kana syana nini nikwatawa nĩ mowau angĩ ĩla syatemwa ini. Aikũlya asyai kũĩkĩĩthya kana mainosa matambya ma kwĩtemea syana, ateo maitwaa ikakwata ũiiti na ũkunĩkĩli ũla mwĩthĩanu, na kũsyĩtana na mĩisyo ĩngĩ ĩla ĩtonya kũmbĩla ũima wa syana ithi. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩtwĩkwenda kwasya kana mwana ĩla wavikĩĩa age ĩsu, kew'aa kaitambaa kũu mĩndo kũu nthĩ, na kana kau ĩkew'a kaikwatanga syĩndũ na kayĩkĩa mũnuka. Ve andũ angĩ masasya kana kana kau keĩtũũwa nĩ ini. Ũsu nĩ ũvũngũ. Kana kau kaĩtũũaa nũndũ wa kũya ĩko. Na ĩla waya, kana kau kaya ĩko, ĩko yu yalika mwĩĩnĩ, nĩw'o wonaa mwana ũsu ambĩĩa kwĩtũũa. Kwoou tũeke kwasya syana sitũ syĩtũũw'a nĩ ini. Syana syĩtũũwa nũndũ wa ĩko. Kwoou wona mwana ndambĩĩa kũtambaa, mũie vandũ wĩsĩ ndekwatanga ĩko, mũie vandũ wĩsĩ kana mwana ũsu ndelikya kĩndũ mũnuka kĩna ĩko. Wona kayosa o mũthanga kakekĩa mũnuka, kakosa ila toi keũthaũkaa syo na syĩna ĩko kakekĩa mũnuka, na andũ aingĩ mayaamanya kĩndũ kĩu. Kwoou kuma ũmũnthĩ, asyai nĩmũkũlya syana sieke kũtilwa ini. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Vena vata mũnene wa asyai ala syana syoo syĩna mamutha me mwanya vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ kũsyumĩlya na kũĩkĩĩthya nĩsyaandĩkĩthw'a ikundinĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ikundi ya Hope Disability Network, Abdallah Ndarukaria, nĩ kana silikalĩ nene na ĩla ya kaũnti nĩyĩthĩĩtwe yĩkĩĩte mawalany'o ma kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, ĩndĩ no ũtalo mũnini woo meyĩandĩkĩthĩtye na kũkwata ũtethyo. Daniel Mwongela nũkũelesya. Na Abdallah Darukaria nĩ kana silikalĩ nene na ĩla ya kaũnti nĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, ĩndĩ no nginya andũ asu meyumĩlasya na kwĩyandĩkĩthya ikundinĩ nĩ kenda matonye ũkwata ũtethyo ũndũ vaĩlĩte. Shukuru sana zaidi sisi walemavu kuanza kujulika na hii serikali ya kuu na ya county. Kitu cha kwanza, our able former president marehemu hayati Kibaki alipata kiti kama amekalia wheelchair. He was on wheelchair akikuwa president. Na hapo ndio bill ya disability ilipita ya kwanza na tukaform National Council of Persons with Disability. Hiyo ni kuoneshana tuko recognized sahii. Tunashughulika sana na hii Kenya. Tuko parcel and parcel of Kenya. Tunajua sisi ni wanadamu. Hapo mbeleni tulikuwa sisi hatujulikani hata kidogo. Tulikuwa tumetengwa. Ile kitu tukiwaambia walemavu, kuna new system imekuja kuregister persons with disability. Na kama uko kwa group, wallahi utaumia. Because sahii tuna work na groups. Ukikosa kukua kwa groups, utapotea kwa system. Ndio uweze kusaidika. Kuna mambo ya wheelchair, kuna mambo ya crutches, kuna mambo ya masomo. Na saa hii, nafurahia sana kuona mashirika mengi sana yakijitokeza kupeleka walemavu shuleni kuweza kusoma na kukua the future of tomorrow. Tumeona kuna maengineer, kuna lawyers, kuna surveyors wako walemavu, kuna business person. Kama mimi, mimi na own company inaitwa Mukaria Vision Limited Company. I'm a contractor, nafanya vitu that a able person cannot do. Please, walemavu wajiunge na waweze kuwa kitu kimoja, ndio tuweze kusonga, ndio tuweze kujua shilingi yetu moja iko wapi. Kavindanĩ kau, nĩwaendee na ũthuthya asyai maumĩlye syana syoo ila isyaĩtwe na mamutha me mwanya, na ala mbee matanamba ũkwata syana, kũtũmĩa nzĩa syonthe ila itonyekana kũsiĩĩa ũkwata syana syĩ na mamutha me mwanya, na kũweta kana kũthi iliniki kĩla ĩvinda, ũndũ ũmwe na kũnewa nzanzo ila syaĩlĩte, nĩkũtonya ũsiĩĩa wongeleku wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Kitu cha kwanza ni kweli, mimi ningetamani, mimi ngeli mamangu angenificha mimi, sijui ningekuwa wapi. Mamangu angekuwa hakunitokeza, mimi sijui ningekuwa wapi. Mamangu kama hakunipatia elimu, sijui mimi ningekuwa wapi. Ningekuwa naeka bakuli, nikiombaomba, ningekuwa natusi kila mtu kwa sababu ya kukosa knowledge. Please, wazazi nawaambia, this is not like before. Mtoto hako na haki ya kutolewa nje, kuota jua, kuenda shule, kupata medical care services zote kama mlemavu. Usijaribu kuficha huyo mtoto. He can be a president of tomorrow. He can be a leader of tomorrow. Mimi kama mimi, mamangu mimi hakunitoa, mimi sijui ningekuwa wapi. Ile kitu nawasihi even wazazi wale wengine, wale wamama wanakuja kupata mimba kwa saa hii, please, jua kuna clinic process na kuna njia ya kukinga watu, watoto wengi wasikuwe na ulemavu. Saa hii hatutaki hata sisi kuongezeka. Kuna mambo ya polio. Polio ndio imeniweka mimi hapa. That's why ndo nasema, ngeli mamangu angejua mimi nafaa kupata polio, mimi ningekuwa saa hii naweza tembea. Ndo nawainsist wazazi na wale wote saa hii wako na watoto wadogo, please, pelekeni watoto hospitali waweze kupata vaccine ya polio na vaccine zote. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Amwe ma makundi ma kũtetea mwene nthĩ na ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu kwa kũema kũtwaĩĩsya ĩseso ya kwosa mawoni ĩũlũ wa ũseũvya wa mbanjeti ya mwaka wa 2025, 2026 na mĩvango ya silikalĩ ĩsu ya kĩmaendeeo. Ene nthĩ ayu nĩmenda mbunge ya kaunti ya Mombasa yĩũngamye ĩseso ĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kwĩ ũnĩ nthĩnĩ wa ward 30 sya kaunti ĩsu, na maitũnga mawendekethyo ma mbanjeti ĩsu kwa ovisi wa ngavana nĩ kana wambe kũatĩĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Hii si pesa yenu. This is our money. This is the money of the people of Mombasa. Abdulswamad Sharif Nassir, you are a betrayer. You are purporting that public participation was done. There is no public participation that was done. The fact that there is no even that document to show that hii ndio pesa itatumika in the year 2025, 2026. What public participation did you do? What public participation are you going to do tomorrow? Abdulswamad Sharif Nassir, your days are numbered. Tangu tuseme kuwa tunakuja hapa kufuatilia mambo ya bajeti, umesema ati ya kuwa ofisi yako ina rotate from hospitals. Since when does a governor work from a hospital? Boycott! Hospitals are for the sick people. On account of the above, the County Assembly as an oversight institution should with immediate effect cease from this exercise and send back the document to the county executive for appropriate process. County Assembly iliweza kuchapisha taarifa ya kwamba wanaitisha public participation ili kuweza kuvalidate the budget estimates za mwaka 2025, 2026. Na kulingana na sheria za kibajeti, kila hatua lazima ipelekwe kwa public participation. Lakini the budget estimates hazijakuwa subjected kwa public participation, na tunashangaa County Assembly ambao ndio wamepewa jukumu la kikatiba kufanya oversight, wanaenda kufanya validation kwa document ambayo hata community hawajapitia. Kũngĩ nĩ kana mũvea wa mĩtitũ vaa nthĩ ya Kenya, KFS, wĩ mwamba na mũvea wa ũtandĩthya na iwanda kaunti ya Embu, na ene nthĩ ma kaunti ĩsu nĩmatwaĩĩsye ĩseso ya kũtũngĩĩa eka 500 sya mũtitũ wa Irangi kauntinĩ ĩsu ya Embu. Ovisa ũla ũũngamĩte maũndũ ma mĩtitũ kauntinĩ ĩsu, Miriam Kamau, easya nĩmaminĩte kũtũngĩĩa eka 400 sya mũtitũ ũsu kuma ĩla ĩseso ya kũvanda mĩtĩ yambĩĩw'e nĩ silikalĩ nene mũthyanĩ wa mwaka wa 2022 kũĩkĩĩthya nyamũ ila syĩkalaa vo ta nzou, mbusya, katĩ wa ingĩ nĩ nzũvĩĩku. Initially, we had like 500 hectares, But with our partners, we have really done a lot because, like, in our case now, we are only remaining with 100 hectares that has not been done. But progressively, we have covered 400 hectares of the degraded land. What we can call degradation, sometimes you may ask why we continue planting. Some of these indigenous trees, once they get 100 years plus, they definitely fall down after their cycle is done. So when they fall, they fall with the vegetation around there, and that area becomes bare. So we continue planting in those patches. Our target today was 20,000 trees in 20 hectares in Irangi Forest. So we are hopeful that our contribution will go towards meeting the national target for the period that has been set. For Irangi alone, if my memory serves me well, I think we've done like 40,000, around 40,000, 50,000, thereabout. We are targeting 100, our period is, for this one year, we are supposed to plant 100,000.